Pero mes momento e cliente a informa nos cu conforme conseho di nan abogado nan no ta haña necesario cu nan lo mester bay GMN. Djabierne dia dieskuater di december e compania cu a haci e monsteropname a bin haci opname di e contenido, e cantidad di e fuel den e tankinan di e barco, anto haci su reporte conforme. Djasabra, djesinku di december, a cuminsa haci e preparacionnan den e barco pa por cuminsa move e fuel pa entreguele. E prome careda a tuma luga, pero ora nan a yega caminda mester haci entrega di e mercancia, e señor Marcano cu ta representa e compania Intercaribbean a indica na douane ku e kliente no ta deseá pa duana hasi opname di e kantidat ku ta wòrdu entregá na su lugá. Na e momento ei nos ta tuma desishon huntu ku e kliente pa bini bèk ku e trùk e merkansia. Anto nan a bin ku un meter einan ku nos a hasi e opname kuantu kantidat di fuel e trùk por tuma maksimalmente. Ora nos a esei a tuma lugá, e promé kareda a tuma lugá e djasabra. Pa hasi entrega djadumingu dia dieseis nan hasi kuater kareda, djaluna dia diesshete di desèmber kuater kareda, djamars diesocho di desèmber nan hasi un kareda, totalisando dies kareda ku a sali total 149,500 liter di fuel ku nan a entrega. Tur esei a sosodé bou di toezicht di duana. Anto dia 24 di december e barco Ocean Foxtrot a retorna, sali for di Corsou cu e sobra fuelnan. Danki. Seguidamente mi kier a pasa palabra pa Señor Ronnie Cornelius cu ta bay tambe elabora riba e mesun topico kinanan. Bon tardi. Bon tardi na tur medio di comunicacion presente. Mi tin cu bisa cu dia 18 di december Nos a bay haci un control multidisciplinario na e localidad na Hentjekol den cuadro di e hecho cu nos a ricibi informacion cu tin gasolie abastece enanan, siendo cu bosan sa pa bosan sa cu tur nogoshi of tur ondernemen mester tin un permit di establecimiento, hunto cu esey e mester tin su hindervergunning, cualkier rato señor Murray lo elabora riba dje. Pero den kuadro di esei nos a akshoná e tim multidisiplinario pa nos a bai chèk einan den kuadro di veiligheid, den kuadro di kumplimentu di voorkeurningsvoorwaardennan i tambe den kuadro di e parti di veiligheid. Anto brandweer tambe ta einan presente. I na e yegada einan nos a konstatá ku e tankinan ku ta teinannan no tabata tin nan sertifikado di fábrika. Ni tampoko tabata tin sertifikado di Eikwezen. Manera bo sa, Eikwezen ta un sertifikado di aprobashon òf di aseptashon konforme esun di fábrika. Anto den kuadro di esei ku no ta tin nada di eseinan, nos a despues di hasi nos kontròl nos a trae rapòrt i esei nos a geef over na GMN ku a tuma e pasonan nesesario ori pa sigui ku e kontròl. Seguidamente nos ta bai mesora e ora ei pa Meneer Murray pa e duna tambe su aporte riba e informacionnan cu ta wordo duna na e momento aki. Bon tardi representantenan di medio medio di comunicacion. Di mi banda tambe mi kier a duna informacion pa pakico lo ta tin mester un hindervergunning y con e procedura a bay cu awor aki nos tin un situacion cu ta canando den un direccion caminda nos por mira un luz den e scuridad cu a crece. Ta asina ku a base e artíkulo tres di e Hinderverordening ta rekerí ku kada empresa ku ke hasi un milieubelastende activiteit, pa mi usa e palabra na hulandes, ku ta kualke aktividat ku por tin un impakto negativo riba medio ambiente. Anto e palabra milieubelastende activiteit ta indiká ku e parti di e inrichting i esun ku ta hasi e parti ku ta e mobilidat. di pa hasi e transporte riba kaya tur ta kai bou di e hinderverordening. Den e proseso aki manera señor Rafael a indiká kaba den e promé den e promé fase kaba ka ora e boto a yega nos a indiká ku mester un hinderverordening. Manera señor Rafael a tambe indiká ku e abogado a konsehá e partido pa e no ke no mester pero a resultá bèrdat ku e mester un hinderverordening. Den e kuadro ei ora e tin multidisiplinario tambe a bai hasi su su control y a base di e e bevindennan cu ta tin, dus loke a haña einanan anto cu ta tin un impacto riba medio ambiente na e na Heintje Kool 190 183, ta asina cu e ora nos a dicidi pa canalisa e proceso y nos a conseha nos minister pa manda un carta pa pone un posicion caminda nos ke pa regla e permit di molester Pa asina si e empresa tin ku hasi su trabounan e ta hasié segun lei. Anto esei asina nos minister a manda un stopbevel kaminda ta indiká dos punto. Entonces e promé punto ta ku ta para tur e aktividatnan ku tin ku ta trata e transporte òf di un manera vervoer e e brandstof ku den e kaso aki ta gasoil. I e di dos punto ta ku Ku pa mester den dos siman disidi pa stop ku e aktividat bèrdat, pero deshasí i verwijder e e brandstof ku ta e gasoil for di Kòrsou. Ta loke esei a pasa anto e ora ei nos ta bin konstatá tambe ku dia 24 anto e karta di e stopzet a wòrdu entregá dia 22. Nos a ripará ku dia 24 kaba e barku. No tabata na Kòrsou. Mi ta kere señor Rafael tambe por konfirmá esei. Den e kuadro ei a sigui e punto ku nos a hasi tambe dia shete yanüari. Nos a hasi un toezichtsronde manera nos ta yam'e, nos ta kon un chekeo kore pasa rònt wak kiko ta pasando na e empresa. Anto nos a konstatá bèrdat ku no ta tin niun aktividat andando, pero sí ku e tankinan di e E gas oil ta tin e parti oki mi ta lag'é tin awor aki. Mi ta kere ku nos ta bai tòg bèk un ratu asina serka meneer Rafaela pa e duna un tiki elaborashon riba lokual ku a wòrdu menshoná dor di meneer Murray. Un sekònde ku e mic por fabor. Sí, en bèrdat e pa loke ta e retorno di e barko Ocean Foxtrot Dia 24 di desèmber e barku a sali for di Kòrsou ku e sobrá fuelnan. Señor Pacial tambe kier a elaborá riba lokual e totalidat ku a wòrdu bisá awe tardi. Bon, loke mi por bisa ta bondad di tur presentenan. Ta asina ki nos ta representá RP den e kaso aki. Na momento di kalke bishita na kalke empresa kaminda tin duda den tur lokual e tin ta hasi na su empresa, nos ta einan pa duna nos soporte den e parti di e vergunningnan ku ta rekerí pa e establesimentu ei. Den e kaso aki nos ta papia di un tereno industrial, esei ta enserá ku e mester tin su papelnan ku ta indiká ku ta un industria ei tin einan. I e papel tambe di domein ku ta duna ku ki klase di empresa, ki klase di negoshi bo trae riba, eseinan tur den kuadro di e kaso aki e empresa aki ta kumpli ku tur e detayenan. Di nos parti nos no tin nada di reklamá pa ku e parti di vergunning pa su konstrukshon. Masha masha danki señor. Por ultimo di e panel mi kier a pasa tog palabra pa e representante di autoridad na Kòrsou, mirando ku henter e asunto aki tin tin ke ber tambe ku siguridat di nos komunidat, di nos di nos pueblo. I p'esei mi kier a pasa palabra un momento pa señor Toms Jansen. Feliz tardi na tur presente. Como parti di husticia, polis tambe tabata tey presente pa mantene e orden publico y tambe brandweer. Jammer cu nan no por a tin un representante di nan, pero brandweer a. Haña yen puntonan di atenshon i nan ta lo siguiente, E brandveiligheid rondó di e opslagplaats di e tankinan no tabata na òrdu, ni ta kumpli ku e eksigensianan pa operá un pòmp di diesel òf gasolin. Algun di e tankinan ta mustra di ta den mal estado. E opslag ta serka di kaya i tambe gebouwnan sin e medidanan di prekoushon nesesario. Nos no sa ainda kua spesifikashon ta di di e produktonan. Tin un generator pegá ku e opslag di e produkto i tambe e uitlaat di e generator ta dirigí riba e produkto kual por okashoná un eksploshon. E ta hopi peliger. I no tin un bòrchi tampoko ta indiká e risiko ku tin na e sitio. Esei ta e puntonan ku brandweer a konstatá na Enchekol i a pone ku a tuma e siguiente pasonan. Finalisando i promé ku nos bai over na e ronda di preguntanan mi ke pasa palabra tòg un biaha mas na señor Ronnie Cornelis. Sí, nos kier a aksentuá ku di e dies retnan ku señor Rafael a trese pa dilanti awor ei, tur e dies retnan ei a tuma lugá pa medio di un vehíkulo, un tankwagen, ku no tabata tin niun sort di sertifikado i e no tabata ta tin sertifikado di aseptashon ni di aprobashon di Eikwezen tampoko. Esei ta nifiká ku e transportashon a tuma lugá riba nos openbare wegennan ku tur e peliger ku e por a trese kuné. pero sin a bai conforme manera nan ta bisa wet en regelgeving. Anto na momento cu nan a yega einanan, nan a sla nan op, pasobra bo tin dos parti, bo tin e parti di overslaan cu opslaan, e men overslaan ta transporta un producto di punto A na punto B, esey a sosode sin cu e truck tabatin e certificadonan necesario, y na momento cu nan a sla e lugar op, sla e producto op na Hentjekool 183, tampoco e lugar ey no ta tin e hindervergunning konforme reglanan manera señor Murray a splika kaba. I konsekuentemente awe huntu ku brandweer pa e parti di veiligheid a seya, a zegel tur e tankinan aki pa evitá ku produkto lo por sali for di e tankinan aki siendo ku brandweer a indiká i nos tin ku bisa ku veiligheidsinspectie tambe ta ta serka, nan a indiká ku e tankinan aki ta den situashonnan no situashonnan mas faborabel. pa akapará i i tene e e likido ei safe den nan. Ta p'esei ta motibu ku awe a bai nan i a seya nan tot nader orde. Promé ku nos pasa pa e rueda di preguntanan den zal, mi kier a supliká tur e miembronan di prensa pa por fabor, por fabor hasi uso di e microfoon. Laten we allemaal de de microfoon gebruiken. Esaki ta pa sigurá e transmishon i tambe e grabashon di e kalidat di grabashon ku nos ta hasiendo na e momentunan aki. Mi ke kuminsá pa e banda rèks di e zal. Bon tardi, mi sa ku bo ta na señor Duana. Ta promé bia ku e kompania aki ta Importa e tipo di producto ki pa Kòrsou? E kompania Intercaribbean Transport and Shipping ta promé bia ku e ta importando e merkansia. Si tin, bon tardi, si tin otro kompania ku tambe ke importá, e lo por kai riba Problemanan manera esaki of na bisa e ta e ta libre pa tur hende? Si, pa loke ta parti di duana, importacion di, si nos bai specificamente riba e producto aki, no tin un invoerverbod pa loke ta den ley aduanal. E cliente mester cumpli cu e formalidadnan di inklaring di e barco cu su mercancia, e mester cumpli ku su formalidatnan pa hasi su deklarashon pa importashon. Loke duana sa hasi adishonal, si un kliente ta rekerí otro ministerionan, otro vergunningnan, nos ta konseh'ele riba esei p'e bai hasiele. Anto den mayoria kaso nos ta yama e entidat tambe indik'ele ku tin un sierto merkansia ku nan lo tin ku atendé. Pa loke ta e merkansia aki, nos leinan no ta duna nos di un outorisashon pa para e merkansia di drenta. Si e kliente kumpli ku su tur su formalidatnan pa hasi importashon di e merkansia, Conforme nos ley aduanal nos no por impidiele pa e drenta cu e mercancia. Loke si e tin cu naturalmente atende cu otro leynan si cu ta rekeri cierto permitnan pa e por atende cu e mercancia den binnenland, den pais. E ora mi a tende señor Cornelis ta bisa cu a para tur cos tot nadere orde y mi ta sali di e punto di bista cu tot nadere orde ta cu algun cos mester keda regla. Bo bisa kiko nan ku dun keda reglá ta? Bon, entre otro, ku den kaso di e onderneming aki, manera mi a bisa, e tin su vestigingvergunning ku e por hasi handel den olieproducten, e ta, e ta, e ta, e ta, e ta duna p'esei. Pero den parti di hindervergunning e no tine, anto e tin ku buska esei, anto ora esei ta parti di GMN, ku mi ta laga meneer Murray deliberá riba esei. Prome ku meneer Murray papia, mi kier a bisa su ku ta bon pa nos bèrdat eventjes interrumpí e rueda di pregunta, anto laga e panel breiden uit riba kon eigenlijk e totalidat lo mester a bai den un normale situation. Por fabor. Sí. Tur navegashon ku ta drenta ku merkansia mester kumpli ku formalidatnan di duana. Den kaso di e produkto menshoná aki, e mester kumpli ku su deklarashon di manifestashon, su inklaring di e barko ku su merkansia. Ora esei ta kompleto, e mester kumpli ku su formalidatnan di importashon, ke e mester hasi su deklarashon pa hasi importashon di e merkansia. Si no tin niun diskrepansia den e dokumentonan ke el a entregá na duana, duana ta honra su deklarashon di di importashon, anto konsekuentemente dun'ele, permiti'ele pa e hasi saka e merkansia for di e barko. Señor Cornelis. Den kaso di meyo, si e ta un eenmanszaak, hende lokal òf un fundashon òf un stichting, e no tin mester di vestigingvergunning, pero si e mester tin su inschrijving na kamer i tur su otro papeleonan manera ta ingeschreven na na bab, na ontvanger, su cribnummer, ku tur e rekisitonan ei. Pero di otro kaso e mester di su vestigingvergunning, sea ku e ta un NV òf BV, E mester di su vestigingvergunning, e mester di su inschrijving na kamer, anto e tin ku kumpli ku tur e voorwaardennan di fiskal tambe. Alblief? Sí, korekto, pa ku meio. Sí. Señor Murray? Sí, pa e parti di GMN ta importante ta e hinderverordening. Ta un petishon ku for e empresa a pensa pa bai lanta su Su operashonnan e ta pasa na GMN pa pidi su pèrmit. Anto esei ta un indikashon ku òf ku ta un NV òf un BV ku fe ora e debe pidi un un vestigingvergunning. For dje ora e kaba e por kuminsá ku e proseso pa yega na su vergunning. E hende vergunning ta bai nos ta beoordelen, nos ta analis'el i nos ta bin ku ku e e voorwaardennan ku lo mester kumpli pa ora e ta ehersé e trabou ku ku e ke bai hasi. Mi ta kere si e ta konkluí heel eventjes e splikashon di kon e kosnan mester a kana. Eigenlijk nos ta bolbe bek atrobe den zaal pa e ronda di pregunta. Meneer Cornelis, is er op enig moment vanuit Intercaribbean, voordat de diesel is geïmporteerd, contact geweest met de autoriteiten? Op wat voor manier dan ook? Welke autoriteiten? GMN, MEO, vergunningenloket, wie dan ook. Ja, vanaf het eerste moment dus dat Intercaribbean dus die product ingevoerd heeft, hebben ze contact via de douane opgenomen en de douane heeft op zijn beurt contact opgenomen met diverse ministeries, onder andere GMN, MEO, BTMP. Maar voordat het op het eiland was, is er geen contact geweest om te informeren over wat de benodigde vergunningen zijn? Nee, voordat, voor de invoer en voor het binnenbrengen van het schip waren wij niet op de hoogte dat Ocean Foxtrot die goederen aan boord hadden. Op het moment dat ze zondag arriveerden, conform de inklaring, hebben we nota genomen van welke producten het betreft. betreft. We gingen dan maandag de, de monsteropname, want Op het moment dat ze aangifte ten invoer moeten doen, moet het een en ander kloppen met het product wat beschreven is op hun invoerfactuurdocumenten. Wat wij hebben gedaan, wij volgen nog onze normale procedure, maar wij raden elke klant aan wat, als ze indien ze andere vergunningen nodig hebben, de weg naar die instanties. Dat hebben wij ook gedaan via een app in deze keer, de richting de heer Murray aan Intercaribbean. We hebben hen wederom bij een persoonlijk onderhoud heb ik de heer Murray telefonisch gebeld en via de speakerphone heeft de heer Murray een afspraak gemaakt met Intercaribbean. Die afspraak hebben ze besloten om niet daar naartoe te gaan. Gaan ze hadden een eigen mening met betrekking tot een hindervergunning. Mijn tweede vraag, wat is de huidige stand van zaken van die diesel? Die zit nu onder curatele, dus we hebben dus die voorraadtanks verzegeld. En ze hebben vanmiddag hebben ze officieel een verzoek ingediend voor het krijgen van een hindervergunning. Dat is van stand van zaken tot nu toe. Bon tardi na tur presente. Mi a tende señor Rafaela indica awor cu ta prome bes cu nan ta importa e producto aki, pero di nan banda nan ta bisa cu no ta prome bes, pero ora bo mira e sitio si, bo ta mira cu, dus bo wak e tera, bo ta mira cu un tempo caba cu tin e producto of cualkier tabata bashando aki bou nan. Ora cu mi bo punta toch, a pesar cu kisas no tabata sa cu nan ta bende esaki, pero Unda e parti di control a faya e ora cu mi por mag di puntra asina? Mi sa ken ta contesta mi esaki. Pasobra mi ta tende cu por ehempel ta tin generator pega cu e cu e diesel, dus ter un gevaar cu nos ta papia djeki nan. Unda e control a faya? Mi tin cu bisa cu e parti cu nan ta ta importa caba nos en todo caso no ta na altura di dje, pero loke si nos ta na altura di dje ta cu locual a wordo importa awor aki, No tabata ningun intencion pa wordo opgeslagen eynan na e sitio ey. E intencion di Intercaribbean ta pa bin cu e cos ey anto bende direct cu cliente, ke men levere af direct na cliente. E hecho cu bo ta mira e tera ey cu cu gasoil riba dje of cu zeta no ta un un motibo pa pensa cu nan ta importa cos ta pasobra nan ta ta nan tin un un instalacion eynan di coriente cu ta Elux Technologies cu ta cu ta ubica riba e mes tereno ey. Ku tambe ta usa trùknan diesel, ke men nan por tin nan tankinan pa eigen gebruik ku nan ta abastesé nan trùknan kuné. Ke men di e echo ku tin bo ta mira tera polut na na gasoil no ta no ta niun motibu pa pensa ku nan tabata bin ku kos kaba, pero en todo kaso ofisialmente e no pasa via di kanalnan legal. Pero ta tin tanki en todo ta tin un kos di nan nan si un kualkier tipo di opslag sea ta tanki òf e algu otro pero En todo caso no tabata safe si no. Dus ora mi ta kere mester mester controla esakinan tambe. Wak, laat mi pone esaki aki. E team no ta tur caminda na mesun momento, ni por ta tur, no tin control tur dia riba tur cos cu nan no sa. Na momento cu nos a yega einan, cu nos sa e situacion, nos ta handhaven. Entonces esey a pasa den e caso aki. Nan indica tambe cu awor ki si nan tin un otro sitio safe, pasobra nan ta na altura di esaki. Si mi tin mag di bisa, e otro sitio safe cu nan a indica na nos tampoco no tin hende vergunning. Pasobra, pasobra ora nos a sali einan awe, ora nan a indiká na nos e sitio ei, nos a bai dirèkt einan huntu ku GMN. Anto a resultá ku e sitio ei tampoko no tin vergunning, ke men e sitio tampoko no ta ideal pa nan sla òp loke nan ta deseá pa hasi. Caballero. Feliz tarde meneer Cornelis, mi ta hasi e pregunta aki. Hopi biaha hopi hende ta pidi permit pa cierto cosnan manera nan ke pidi permit pa bende cos pa caminda, habri un negoshi, pero dicon eigenlijk ora nan pidi permit e permitnan ta tarda? Dicon? Kico ta e motibo tras di esey? Bon, mi tin cu bisa bo cu tur permit tin cu cara nan proceso, anto door di cu tin hopi instancia envolvi, mi ta daba un ehempel practico, Ora un hende pidi un permit ku e bini serka nos òf serka un di otro instansianan, tin ku bo tin ku pidi advis na diferente otro instansia. Por ehèmpel, bo a pidi un advis pa bende kos riba kaminda, nos tin ku puntra polis si e kaminda ta safe pa bo para. Nos tin ku puntra GMN, so si ta koi kome, waren, eten en drinkwaren, nos tin ku puntra nan advis ku hende aki por bende e tipo di produkto riba kaminda. Anto, mi ta atmití ku e burokrasia ta poko haltu. Ke men di e por bai mas mihó, lo kla nos ta trahando riba dje tambe. Mi kier agrega algo. Señor Murray. Den e cuadro di e hinderverordening tambe ta bon, e pregunta ei ta hopi bon si. Pasobra den e cuadro di hinderverordening tambe nos ta wak cu nos tin un verordening cu ta papia di un vergunning cu ta asina yama un procedurevergunning. Ta nifica cu si bo wak henter e procedura e ta dura seis luna. Anto den practica nos ta wak e ta dura hopi largo. Tin un par di parti tambe den e parti di e procedura ei cu ta mará na terminonan cu bo mester legalmente bo mester tene cuenta cune, manera un terenzage periodo di cuatro siman. Seis siman un e permit mester bay den concepto pa seis diferente instancia di gobierno, cu ta Brandweer, Veiligheidsinspectie, ROP, dos instancia di di Openbare Werken. Dus asina bo ta ripará cu tin un burocracia traha aden. Ku bèrdat nos mester bai atendé kon nos ta bai purba versnel, manera nan ta usa e palabra, hasi pa e prosedura bai mas lihe pa e verguningnan por yega pa e kompanianan por sigui drai. Nos tin mas pregunta di sala? Mi kis hasi un pregunta. Si. E lastu pregunta, pa tokante di, mi no sa si mi mag desi e tokante karnaval, kiko mio lo ta bai chèk, kiko mio lo bai tuma nota wak den karnaval, kiko ta e puntonan duru ku mio ta bai wak pa benta den karnaval? Bon, mi no ke papia di meño, mi ke papia di e team por lo general, pasobra ora nos ta kontrolá spesialmente e ondernemernan ku ta riba e ruta, pasobra nan ta esunnan envolví dirèkt, anto e kos di mas haltu ku nos ta pone atenshon riba dje awor ta veiligheid. Si bo sa ripará bon poko dia nan a sera un establesimentu riba e ruta pa motibu di veiligheid, anto e parti di gezondheid ku ta GMN, Pasobra esei ta di vital. Nos tin ku konsiderá ku fiesta di karnaval ta un fiesta di masa. Hopi hende riba kaya, hopi hende ta konsumí alkohòl ku kuminda, ke men bo tin ku garantisá nan si ku loke nan ta konsumí no ta hasi nan daño despues. Anto e parti ei ta e parti nan di mas prinsipal ku nos ta chèk, banda di tur e parti atministrativonan ke men di pèrmit ku tur e kosnan. I tur hende riba e ruta sa no, pasobra un ta e aña aki ta e promé karnaval ku tin. Ultimo tres aña aki nos a bin ta kontrolá promé ku karnaval kuminsá, splikando tur hende kiko ta e kosnan ku nan tin ku kumpli kuné, pa motibu ku nos ke pa tur hende ta habrí durante karnaval. Nos ke pa ekonomia drai, nos ke pa tur hende ta satisfecho, pero na momentu ku nos realisá si ku bo no ta kumpli ku e vergunningsvoorwaardennan, bo no ta leef nan na, anto resi nos ta handhaven. Anto manera nos a bin bisa ta bin ta bisa e aña aki kaba, e slogan Kumpli ku lei pa bo keda drei ta konta pasobra na momentu di víspera di karnaval ku nos yega, apesar di tur e warschuwingnan ku nos a duna, bo no kumpli, bo ta wòrdu será pa e periodo kompleto. Señor Asset? Sí, señor Cornelius a menshoná e puntonan ku si e ta NV òf eenmanszaak mester kumpli kuné, inskripshon na Kámara di Komèrsio ku tur eseinan. Anto señor Murray a menshoná ku ta e hindervergunning so e tin ku atendé pa loke ta pa e por funshoná einanan. Pero kaminda el a faya e parti di sanshon, kiko kiko a sosodé? Paso e representante di polis, señor Toms Jansen, a menshoná ku diferente kos no tabata na òrdinan. Señor Toms Jansen ke elaborá riba djele? Sí, laga mi bisa esaki. Nos ta konsistí di diferente ministerio. Anto meneer Toms Jansen den parti di hustisia, dor di ku brandweer tambe ta kai bei hustisia, el a representá brandweer. Anto el a resumí e puntonan ku brandweer a manda bisa ku nan tin ku kumpli kuné. Ta p'esei e e e diesel wòrdu di zegel òf e gasolie wòrdu di zegel i e operashon en torno di e kos aki ta pará awor aki pa motibu ku nan tin ku kumpli ku tur e eksigensianan i promé pa nan kontinuá. I banda di esei manera mi a bisa foi na foi na kuminsamentu a indiká na nan ku nan mester tin un hindervergunning lokual nan no a pidi ku ta te awe merdia dos or pasai dos e versuk a drenta serka nos. Ke men e status ta awor aki e ta pará status quo te ora ku nan kumpli ku e kondishonnan di veiligheid. Pero e ora ei tur hende tin mag di faya un ratu promé, haña un asuntu kaba, haña un chèns e ora ei pa e sigui? Asina kos ta? No, nos ta konsiderá si ku nos tin un proseso di eduká i disipliná hende. E punto ta ku hende por faya. Ta p'esei nos t'ei pa koriger. Nos no t'ei pa pa sanshoná so òf òf pa kastigá so. Nos t'ei pa eduká un komunidat tambe i dirigí nan riba e bon kaminda ku nan tin ku bai. Ta presis esei a pasa durante henter e proseso di awe minta ku nos ta tei nanan. kaminda nos ta bai pa manera meneer Morey a bira pa pone un lus den e tunnel pa yega na solushon i no pa stroba. Ta importante pa notifiká ku e potretnan ku ta wòrdu mirá riba e pantaya patras ta poder nan saká di awe. Juffrouw? Bon tardi, mi tin un pregunta. Awor ka sea tur kos, esei ta nifiká ku nan no tin e produkto tampoko pa nan trùk na nan uso propio? No, niun momento so e produkto no ta pa uso propio. E promé, n'e promé kòntròl mi ta kòrda segun e representantenan a bisa no ku e produktonan ta pa nan trùknan etsetera. Bon, laga mi bisa, 150 mil galòn ta representá 550 mil liter, no ta pa propio uso. I spesífikamente nan a bisa awe tambe ta pa bende. Señor Cornelis, mi sa ku tabata esun ku por kontestá. Na Curoil durante konferensia di prensa nan a splika ku lei ta regulá na Kòrsou ku bo por importá diesel ku un ppm di maksimal 500. Anto e diesel aki tin 1700 ppm, parts per million. Dua, bon eigenlijk mi sa kua di bosan por kontestá. Duana mester a tene kuenta ora e diesel ei a drenta ku e ta 1700 i no 500? Señor Rafaela? Sí. Nan mi splika e parti di duana, despues otro entidadnan ta splika nan parti. Ora kualke merkansia ku ta bai drenta e pais, ku nan tin ku hasi un deklarashon di importashon, bo tin ku kodifiká e merkansia. Den e kaso aki ta mesun kos. Loke nos ta hasi, loke e kliente hasi, ta hasi un monsteropname pa indiká nos ku ta 1700 òf ta 500 e ta. Konforme di e e gehalte ku e ta, e ta wòrdu kodifiká den e kategoria ei pa kompletá su deklarashon di importashon. E otro partinan, si tin impedimentu pa e por drenta òf e no ta kumpli ku otro kosnan, esei ta otro entidatnan ta hasiel. Duana ta lag'é drenta anke ku e no ta den e kaso No, no, e ta aseptabel den e sentido ku e ta e ta kai den un kodifikashon ku ta den e lei di kodifikashon di duana, ya. E ta wòrdu su impuesto ku e tin ku paga konforme e ta tin ku wòrdu pagá. Loke duana ta fasilitá, si kualke merkansia, por ta fuel òf otro merkansia ku mester otro pèrmitnan, nos ta konsehá e kliente pa bai hèndel e parti. Den e kuadro di e fuel, nos, mi ta ripití, nos no por, nos no tin niun outoridat di lei pa nos impidí el. Loke si nos ta hasi, nos ta fasilitá e kliente, dun'é informashon, purba di regla un afsprak pa e hèndel su kosnan konforme, informá e entidatnan, e ministerionan konserní, tambe ku e merkansia ta riba pais, pa nan tambe tuma medidanan nesesario. E señor Rebala bai den skochi di Mayo. Señor Cornelis. Nos tin un entidat ku yama Bureau Telecommunicatie ku ta esun yamá pa chèk e kwaliteitsnormanan i nan ta esun ku ta regulá. Den kuadro ei ta nan ta esun ku por duna bo uitspraak riba esaki. Mas pregunta señor Cooper? Pero e ora na ki momento e bureau aki ta hasi e kwaliteitsnorm? Ora ku el a drenta kaba ku e tabatin tur su permitnan, e ora e ta bai kontrol'é anto bisa el ku bo no ta voldoet na e kwaliteit, anto e ta bisa bo saka bo produkto bèk? Wak, laat mi bisa asina aki. Tur hende por importá tur sorto produkto ku nan ke. Pero tin regla, wet en regelgeving, ku bo tin ku kumpli kuné. Awor, por ta e ta zona un poko kompliká, Den sentido ku bo ta bisa, e, pero ata duana laga e drenta. Pero na ora yega duana, no ku ta grensbewaking, duana ta splika tur e tur tur kliente kiko ta e pasonan ku nan tin ku tuma. Awor, loke si nos ta bisa ta ku tur kliente òf tur ondernemer promé ku bo voer un kos in, abo tin e e obligashon si e accountability pa hasi onderzoek wak ku e kos si por drenta si òf no. Pasobra esei ta un responsabilidat di bo. Pasobra hopi be ta resultá ku ta bin ku un produkto, ora ku bisa ku e produkto por drenta, ta buke riba gobièrnu òf ámtenarnan di gobièrnu. Siendo ku bo mes tin un responsabilidat si pa buska informashon ku e produkto aki ku mi ku mi bin kuné e ta toelaatbaar. Mi ta na bo un ehèmpel. Si a wòrdu di bunker meimei di laman, no, ke mende a hòrta, e produkto a wòrdu hòrtá, whatever produkto e ta, ora nos bin ora e bin akinan nos no sa. Pero nos mester tin e posibilidat si pa hasi un due diligence, ke mende pa hasi un onderzoek grondig pa wak fo'i unda origen di e produkto ta bin. Ta p'esei nos ta bisa hopi be e doño di e produkto òf e komersiante tambe tin un responsabilidat pa chèk kiko por i kiko no por. Promé ku nos bai over na e di dos ronda di pregunta, mi ker a puntra si e panelistanan lo ta tin tòg algu adishonal di elaborá riba djele. Sí, mi ta tin un Señor Murray. pregunta pa señor Asset. E parti di sancion, no? Señor su, mi kier sa e percepcion ta kico tipo di sancion señor Asset ta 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 tabata tin den cabes. Pasobra e cos e cos asina ki. No, ami no ta propone e sancion. No, ta Ami tin ta den cabes, no? No, m'a tende, m'a tende diferente cos cu e compania no a cumpli cune, di acuerdo nos ley. Anto e ora mi ta bisa, bon, Kita e sanshon p'e e ora ei pasobra ta yen e kompania mas por keda sin kumpli, anto ta ta bisa nan ok nan un kumpli, pero kiko ta bin na dje? Awor ke señor Cornelius a bisa awor ei ya ta eduká kesei mi ta mi a komprondé esei ta señor Cornelius su kontesta, pero si nos apliká e kos aki pa tur kompania, anto señor Cornelius a bisa awor aki tambe ku e doño tambe mester averiguá wak su kosnan delantá, pues si e doño hasi esei por ta e no ta faya. Toch? Ok, e e lo dikon a hasi pregunta ta pasobra mi kier a mi ta kere ku señor Asiato ta tin un persepshon ku nos mester a duna un bute òf algu. Pero den e sentido aki mi kier a bisa señor Asiato ku e e stopzettingsbevel ta un posibel sanksi manera nan ta yam'é den juridische termen. Entonces e un dje medidanan ku a wòrdu tumá ta e stopzetting ku tin e karta di minister kinan. Bon? Algu mas for di e panel? Sí, Prome ku. Dis pa aña dia serka ku e stopzetting bevel aki ku ta di un ministerio beschikking a pone ku nan a risibi dia 22, dia 24 e sobrá 350 mil liter a sali. Ke men nan a volg, nan a kom e bevel na. Anto, sí, el a bai, sí. Anto esaki ta e stashon mayor, no? Ta p'esei atrobe ta bon pa e komersiante sa di antemano kiko ta e kosta ku e tin ku atené su mes ajes, anto simplemente buska informashon. Mi ta kere ku nos ta bai over ora na e di dos ronda di pregunta. InterCaribbean por entregá e produkto aki na diferente kompania ku tin mester, pero e por hasié na, pasobra mir'é nan a sera un akuerdo ku shofèrnan di bus. Busnan por yega i nan gewoon Tuma mi sa un liter mi sa. Señor Sí, Cornelis. Inter Caribbean Shipping no tin niun permit pa opera nun pòmp di gasolin. Esei ta unu. Di dos, mi tin ku bisa ku tur hende por bini ku produkto, no, ke kumpli ku e wet en regelgeving, pero nos tin un posishon awor aki ku Cure Oil tin eksklusividat pa entregá na e 29 pòmpnan di gasolin ku nos tin na Kòrsou. Ke men di, si mañana nos ke bo bin ku bo produkto, bo por bin kuné, bo por bendé na kualke instansia ku no ta den e akuerdo ku Curoil. Pasobra Curoil tin eksklusividat riba esei, foral pa loke ta trata produktonan di PDVSA. Ke men tur otro produkto ku bo bin kuné djafó, bo tin mag di bin kuné, bo kumpra wherever ku bo ke bin kuné. Anto bo ta entregá nan, pero no na e kompanianan ku pa konforme di e richtlijnennan tin akuerdo ku Curoil. Awor mi pregunta ta, si nan no bai pasa den, no logra tur e palabrashonnan, eksigensianan ku tin, ki ta e para di e diesel ei? E ta e keda einan te dia mundu kaba òf ta bai hasi un koko kuné? Ami ke pone kontrali. Mi ta kere na momento ku bo importá un kantidat di diesel asina bo tin sèn invertí, anto lo bo bai kumpli pa bo pa bo por kontra riba merkado, pa bo bende nan. Anto esei ta p'esei mes nan a entregá nan petishon pa hende vergunning awe tardi, so mi ta kere nan nos ta bai yega si. Volgende vraag. Als InterCaribbean die diesel gaat verkopen, hè, moeten we InterCaribbean dan als een soort van benzinestation zien? Of dieselstation? Momenteel niet. Want het is een, een, laten we zeggen, het is een grossieronderneming in, in bulk, in grote hoeveelheid. Ja. Dus om, om, om in kleine hoeveelheden, een klein volume te verkopen, moet je dus in ieder geval een vergunning hebben. In, di, in, di, in, in, in dit geval is het een um, gasoline, een benzinestation aan vergunning. En dat hebben ze niet. Nee. Trouwens, er is een moratorium op dus die gasolinestations. Dus ze krijgen nooit zo'n vergunning? Volgens het moratorium niet. Nee. Stel dat ze zo'n vergunning wel krijgen, dan moeten ze ook accijnzen afdragen. Natuurlijk, zonder meer. Siguiente pregunta. Oh. Señora Zet. Señor Cornelis, si un kos ku por ta por ta hopi bon, pero si riba e pregunta di Rafaela awor, ta Rafaela of ta Lisha si pregunta, e chauffeurnan di bus, pasobra a bisa e chauffeurnan di bus lo por bai bay cumpra e diesel einan bijvoorbeeld pasobra nan no tin pomp, nan no tin vergunning pa pomp. Pero e compania si, señor Rafael a bisa cu e compania si a haci dies careda entrega e diesel na su clientenan. Awor, e clientenan por ta yen soort di cos, naturalmente. Por ta, por ta bo ta bash'é den un juk tambe, anto us'é despues pa core auto of algo asina. Pero ta kico, ki verschil, ki diferencia tin? E ora ei, laga bisa si e chofernan di bus lo no por cumpra e diesel, anto e ora e companianan si, e dies caredanan si ka bay si aña e diesel for di mes Mi ta laga compania. señor Rafael a contesta e prome parti, anto mi ta bin bek riba esun di bus. Si, e caredanan cu mi a indica ta pa pone na e opslagplaats di nan. Nan no a entrega ningun di e caredanan na afnemers. Nan na opslagplaats na entrega nan. No, no cliente. Manera manera mi a bisa den kuminsamentu, anos ta tin un enkuentro awe henter e team ta tin un enkuentro ku e e e ondernemen. Anto e punto di salida ta ta di nan ta pa importá e gasolie, sak'é fi wèrf, hib'é pa kliente. Niun ora so pa slai òp nan. Ora e situashon a presentá ku nan no por a hib'é pa kliente, nan a slai òp einan nan yori. Nan a traha komunidat pa slai òp einan. Tokante di bus, pa bo abastesé un outo ku un tanki averahe ta kuarenta pa 35, kuarenta, sinkuenta liter, bo mester tin un dispenser, un nozzle, ku ta suitable pa outo. Ke mi bo mester tin un, manera di bisa, un pòmpi gasolin. No sé, mi popular, no? Nan no tine. Nan no por tine tampoko pasobra nan no tin pèrmit. Ke mende awor aki, ora di ku shofùr di bus ta papia, ku nan ta bira kliente, bo por papia masha hopi kos, pero tur kos tin ku bai konforme regla si, ku lei. Anto pa bo hasi esei bo mester tin un pòmpi gasolin. Pasobra, wak, no ta nos ta e promé pais, tin diferente paisnan ku via di kooperativa tin nan mes pòmpi gasolin ku ta abastesé sierto gruponan den den un komunidat. Pero pa nos yega einan bo tin ku kumpli ku wet en regelgeving. Anto na e momentunan aki Inter Caribbean Shipping no tin pèrmit pa tin un pòmpi gasolin ni pa operá ni nan no por distribuí tampoko na pòmpi gasolin pasobra e eksklusividat ta di Curoil, manera nos a bisa caba. Mas pregunta for di. Si, mi tene. Señor Cornelius, mi ta haci e mesun pregunta, pero mi ta haci en otro manera. E hecho cu nan no por bende e diesel ta paso nan no tin un hindervergunning of paso e tin e 1700 ppm ei, cu ta haciele ilegal? Nan no tin hindervergunning. Ok. Manera mi a bisa caba, Si. nan tin un vestigingvergunning pa handel, ke mi pa haci negoshi den diesel. Si. Awor, si bo hay un hende no ku ke kumpra e diesel ei ku su aparato òf su generator òf su motor na kas ta traha riba e kos ei, no hende no ta bai impedí di hasi e kos ei. Pero na e momentunan aki e proseso ta bo mester tin un hindervergunning pa bo por hasi e totalidat. Pues e echo ku e ta 1700 no ta un problema? En prinsipio no ta un problema, no. Oke, bon. Mas pregunta, señor Rafaela? Manera nos a bisa caba, e e tankinan a wordo seya pa e diesel keda einan te na momento cu tin un solucion pa cu e diesel ei. Anto e solucion ta vislumbrando pasobra awe nan a entrega per peticion pa tin un hindervergunning. Anto na momento cu nan cumpli cu tur e requisitonan, pasobra mi tin cu bisa ora nan entrega un peticion pa hindervergunning, mi ta, anto mi ta, mi ta convenci cu e minister concerni a ta trahando cu hopi delicadeza riba e caso aki, so el a pone spoedeisend pa dun, si, el a bisa esey, spoedeisend, pa e man, pa e su advisnan, pero e proceso tin cu cana mesco cu tur otro peticion, ke mi tin cu bay na e diferente instancianan pa haña e advisnan, anto na momento cu e advis ei drenta, ta tuma e decision cu e ta hañ'é si of no, pero e ta cana mesco cu tur otro. Señor Rafaela ta di mester di e mic? Seis luna, ta seis luna ta dura toch? E calidad di diesel no ta bay atras, ami sa nada di diesel, pero mi ta bon pa hende sa si. No tin mas pregunta for di di un momento. Mi no sa ken por contesta e pregunta aki. Cua di bosnan na mesa sa algo di un stuwadoorsvergunning? Meneer di douane? Ma haña e informacion cu ami tin ta cu ora un barco drenta cu crudo na Corsou pa sea Isla of Curoil nan ta bay mara na un de jetty-nai mand'e via pipa. Ora un barco drenta cu crudo anto bo ke bay cu bo bo truck bay tuma e diesel bo mester di un stuwadoorsvergunning. Sino bo no por sak'é for di e barku hink'é den bo trùk anto hib'é pa bo kliente. Esei ta e informashon ku bo a haña via di CPA. Señor Rey ke elaborá riba djele òf? No, oke. Ami tampoco. Oke, wetando ku nos no tin mas pregunta for di zal, Mi kier a tòg pasa, promé ku nos konkluí, palabra final na e tim multidisiplinario, señor Cornelis. Sí, di di nos parti nos ta bisa nos ta kinanan pa aselerá tur proseso i akomodá tur hende te kaminda lei ta permití. Simplemente e punto ta kumplimentu di lei. Nos a bin ta nota ku hopi biaha pa falta di informashon, Cierto kreternan ta bin dilanti, anto mi por bisa hasta inhustamente, siendo cu si nos a tin informacion corecto prome, nos lo a pensa otro. Pero atrobe e comunidad aki ta di nos tur, hunto nos tin cu form'é, hunto nos tin cu ib'é dilanti, y den e caso aki tambe, di e onderneming specifico aki, na momento cu e cumpli cu tur requisito cu e tin cu cumpli, conforme regla, mescos cu tur otro, E tambe ta wòrdu tegemoet gekomen ku e pèrmitnan nesesario si e ta kumpli. I ku palabranan aki nos ta klausurá e rueda di prensa djawe tardi. Mi ke deseá bosan tur un bon ora di kaminda ki ratu. Pasa un bon atardi. Mi nòmber tabata Egbert Figueroa, Figueroa, i mi ta e moderador pa awe tardi.